Halo, assalamualaikum. Aku mau bikin tips gimana caranya bikin ramuan buat anak kita yang sedang batuk atau pilek. Oke? Karena saya ini sedang batuk dia. Simpel banget, kan cuma siapkan bawang merah. Sudah dikupas ya, parutan. Kemudian minyak telur. Lebih bagus sih minyak kayu putih. Tapi kalau minyak kayu putih dia agak panas. Tapi terserah. Kalau saya pakai minyak telur karena minyak kayu putih sedang habis. Tidak ada persiapan untuk pertama kita teksturnya kayak gini. Nah, sekarang jadinya teksturnya kayak gini, lembut campur. Nah, jadi kalau sudah mengambil sedikit kasih saya. Aduk pakai tangan aja apa ya. Nah, nanti bayi kita nanti kasih perlakan biar enggak kena kasur. Jadi biar kita masangnya. Nanti kita kasih di dada, di punggung, kalau bisa sama di sini ya. Tadi itu dari aku cara bikin ramuan anak kita kalau batuk sama pilek. Obatnya cuma 2, agak bawang merah karena bawang merah itu sebetulnya banyak sekali. Selamat coba, terima kasih.